Semangkin telanjutan muzakarah mingguan kita mengenai rukun-rukun salat. Minggu saq wah liwat, wah bahas tentang rukun-rukun qauli. Rukun-rukun sembahyang no araq 13. Iya kan, Wi? Nah, saq rukun 13 no tebagi jari empat bagian. Saq pertama, rukun qauli, rukun saq berbentuk ucapan, yang di mana ukuran yang pun sah secara ilmu fikih harus dengah bacaan no isiq kentok mesaq. Nah, jumlah nuwi no rukun saq leq rukun qauli no jumlah lima. Nah, mangkin telanjut, nah, ojok arkanun fi'liyah. Rukun-rukun sembahyang saq berbentuk gerakan. Ya aran rukun fi'liyah. Nah, napi kena rukun fi'liyah? Rukun-rukun atau wajib-wajib saq araq leq sembahyang yang berbentuk gerakan. Pira keluweqn? Sittatun, jumlah neno araq enem. Wahiya, saq enem no, pertama, al-qiyamu, nganjeng. Ya pertama jamaah nganjeng. Selamet masih tao nganjeng, ndeq kanggo, ndeq nesah sembahyang wajib saq lima waktu no tegaweq dengan cara tukul. Selamet masih tao nganjeng, harus tenganjeng. Lamun ndeq tao nganjeng jaq, ya mpun tukul. Contoh saja, misalan, leq sembahyang magrib. Jake rakaat pertama ndeq tao nganjeng. Pas jake rakaat kedua, araq idap ndeq tao nganjeng. Maka wajib leq rakaat kedua sembahyang magrib no nganjeng. Malik kena rakaat ketelu nanu ne, jake ndeqman tutuq baca Petihe. Malik nunggat jengkun. Ndeq tao nganjeng, tukul. Araq idap bauan bareh jake ne sujud kedua, araq idap ndeq tao nganjeng, nganjeng. Menon tante. Isiq wajib saq aran nganjeng tegaweq sembahyang. Napi kenen nganjeng? Iya kenen sembahyang no harus tejauq. Leq duah sembahyang harus tesembahyang. Leq dalem sembahyang harus sembahyang malik. Nah, mbe kenen sembahyang leq luar sembahyang, adeq gamaq sembahyang teno bedowe manfaat. Jari jangke nteq berniat gaweq anuq lengi, jangke temele ucapan-ucapan saq salaq, enget ite ne manusie wah gaweq sembahyang. Jari lile mesaq te mele berbuat anuq salaq. Lile mesaq te muni anuq salaq. Timaq leq sepi tao. Ndeq mungkin bedowe ate lengeq. Kemeno tipaqan. Kembeqn? Sengaq ite no manusie panjak neneq saq wah gaweq sembahyang. Nah, ie kenen sembahyang di luah sembahyang. Bau teartian maraq menike endah. Nah, perbuatan-perbuatan saq maraq nike kan jaket zikrullah no, enget neneq. Coba de enget neneq, ndeq mungkin jagaq ruan pegawean te. Ndeq mungkin jagaq ruan perkataan te. Nah, zikrullah. Jari dengan saq zikrullah, zikir perbuatan tu yang paran baruq nike jamaah. Zikir ojok neneq melalui perbuatan. Jagaq neq unin muni, jagaq awaken leq duah sembahyang. Nah, nike namanya zikir kepada Allah melalui perbuatan. Nah, adeq saq gamaq, biwih teno muni atau gerakang tawak tene mendapatkan ridha Allah. Berembe caren adeq temuni tidak bertentangan kance unin Quran hadis, lamun tegaweq napi juaq adeq saq ndeq bertentangan gamaq kance Al-Quran, kance hadis. Nah, berarti zikir wah aran. Ojok bangket, lalu nambah zikir aran. Sengaq nambah no, ndeq bertentangan kance Quran, ndeq bertentangan kance hadis. Adeq saq tetu jari zikir, berembe entan, tebagus angen, lalu nambah, teniat bagus. Yaitu eq nambah berusaha adeq saq solah hasil ngaro dan lain sebagainya, ie jari ke sangu ibadah, ie siq ke biaya anak jari ente. Ie unit dait nambah ibadah wah no. Langan jam 7 ibadah sampai jam 11 nambah jeluq diq leq bangket. Nah, ibadah doang nike jamaah. Ie aran ibadah ghairu mahdhah. Unin teparan. Sengaq ibadah no araq due macem. Ibadah mahdhah kance ibadah ghairu mahdhah. Napi ken ibadah mahdhah? Ibadah tulen. Merantang sembahyang, ibadah. Bace Quran. Napi juaq bersolawat, beristighfar, membaca subhanallah, ngebang. Nah, nike jaq wah ibadah tulen. Nah, saq kedue ibadah ghairu mahdhah, ibadah tejarian apa aran ibadah ghairu mahdhah ni artin ndeq ibadah sebenar, kebiasaan. Asal jaq kebiasaan, laguq iniq jari ibadah. Berarti ndeq ibadah tulen kene ke. Ndeq ibadah tulen. Asal jaq kebiasaan, laguq iniq kebiasaan no jari ibadah. Berembe care niat. Beniat bagus. Kedue, jenis perbuatan no ndeq bertentangan kance Quran, ndeq bertentangan kance hadis. Maraq ni saq baruq, arat bembeq. Nah, kan ndeq bertentangan kance Quran hadis. Ndeq araq dalil haram te arat bembeq, haram talat mako, ndeq araq talat mako, silaq. Talat telong Aceh, silaq. Napi juaq ruen keterampilan, silaq kembangkan. Kenapa? Karena nike zohirne no ndeq bertentangan kance Quran, ndeq bertentangan kance hadis. Laguq ndeq ibadah kan? Nah, kebiasaan, ndeq paran kebiasaan hidup, pegawean sehari-hari lah meno. Nah, adeq saq jari ibadah, berembe care? Niatan bagus. Jari no ibadah. Nah, nggih. Pade maraq tokol-tokol leq masjid maraq niki. Tokol-tokol masjid maraq niki ndeq ibadah dasar tokol no. Kan tokol-tokol leq berugaq, napi beden tokol leq berugaq kance tokol leq masjid? Ndeq araq. Nah, jadi tokol nike kan pegawean rutin manusie. Ke pegawean ne ime tenganjeng, ime tokol. Ha, jadi tokol nike pegawean manusie biase. Pekerjaan sehari-hari. Nah, adeq saq jari ibadah, tokol leq masjid berembe entan te? Adeq saq bede tokol ite leq berugaq kance tokol leq masjid, beniat iktikaf. Kan meno. Jarin tokol leq masjid no ibadah jarin, burung pade kance tokol-tokol biase leq berugaq. Laguq lamun ndeq beniat iktikaf tokol leq masjid, pade hukum te tokol leq masjid kance tokol leq berugaq. Sengaq tokol nike zohirne no ndeq bertentangan kance Quran kance hadis karena perbuatan sehari-hari, ndeq niniq berubah jari ibadah endah, sengaq sendeq araq ni niat. Laguq lamun bagus niat, jaq berubah kebiasaan pegawean sejelo-jelo no jari ibadah. Nah, ndeq ibadah ne momot leq masjid puter tasbih sampai empat tok. Ndeq. Et bace Quran sampai lusuh, ndeq nie aran ibadah. Apa, ndeq neno doang aran ibadah meno, ndeq neno doang aran ibadah. Ibadah itu luas, jemaah. Ibadah. Tokol-tokol leq berugaq, niat tokol misalnya ni untuk ngeraos bagus. Amun ndeq tokol leq berugaq no bareh, kanak-kanak bajang no taek. Laguq amun buyet tokol itu, amun taek, ndeq raosan ulengi. Bagus raos, sengaq sin sebab ite tokol itu misalan. Nah, ie niat tokol, adeq saq kanak bajang tie, kenaq pegawean, adeq kenaq raos leq te, leq berugaq tie, milu tokol mah. Ha, put, ie tot ceramahan jage, ie tot nasehat jage aja, batur bajang no arane kan. Ha, berarti tokol to no ibadah jari endah, ibadah. Nah, ie aran ibadah ghairu mahdhah. Nah, ie kenen sembahyang tesembahyang leq duah sembahyang. Ha, napi artin marun saq baruq, yaitu teinget diriq te, ite no wah gaweq sembahyang. Nah, inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Kan ie firman Neneq. Sembahyang no akan mencegah pelakunya dari perbuatan keji dan perbuatan mungkar. Berarti lamun tuah sembahyang, put jake tekah sembahyang, put masih iur batur, jake tekah sembahyang, masih gaweq anuq lengi, jake tekah sembahyang, pada luar sembahyang, masih muni kotor, berarti sembahyang di dalam sembahyang no ndeqman araq hasil te. Sehingga hasil sembahyang di dalam sembahyang no harus naraq leq duah sembahyang, yaitu mampu jaga awak tiang pelungguh, mampu jaga elaq biwih tiang pelungguh secara jamaq-jamaq, secara kasar dari perbuatan-perbuatan yang tidak mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie kenen sembahyang di luar solat. Nah, menjaga perbuatan, perkataan dari kemungkaran, dari maksiat jamaah, itulah zikir namanya. Itulah zikir. Tapi zikir napi aran? Zikir perbuatan. Iye paling sulit niki zikir perbuatan jamaah. Ketimbang ndeq kene la ilaha illallah paling murah neno jaq. Put bentek tasbih, put pedaq dilah rembak-rembak, put la ilaha illallah sampai 1000. Ndeq sampai sejam. Ndeq sampai 2 jam. Paling entuk sejam misalan. Put selesai. Saq paling sekat jaq zikir perbuatan. Yaitu sembahyang, leq dua sembahyang. Maraq unin saq baruq, nggih. Terus saq kedue, kembeq tenganjeng tat suruq sembahyang. Put tukul beda sembahyang. Put kembeq neq sembahyang wajib jaq tenganjeng. Care tesuruq isiq neneq, tesuruq isiq nabi, atau singkat tesuruq isiq agame. Oh, basen ulama leq sopoq kitab namanya Allah Al-Qasdul Mujarrad fi Ma'rifatil Ismil Mufrad. Ye aran kitab. Allah aran kitab no coba. Hebat be ulama no ya. Dia tahu ini peran kitab jaga deh. Oh, Allah ni peran kitab. Due kitab tiang berjudul maraq meno. Allah laisa kamislihi syai'un. Karangan Profesor Doktor Said Muhammad bin Alawi, keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maqam beliau berdekatan kance Siti Khadijah. Saq kedue, Allah Al-Qasdul Mujarrad fi Ma'rifatil Ismil Mufrad. Syekh Al-Alim Al-Allamah Abdul Ghani An-Nabulsi. Nah, leq kitab saq kedue niki, saq berjudul Allah Al-Qasdul Mujarrad fi Ma'rifatil Ismil Mufrad, ie taun tesebut. Kembeq nganjeng tesuruq gaweq sembahyang, oh, sengaq saq huruf alif leq lafaz Allah no, ie nganjeng. Ndeq tuah dait alif rebaq. Ie nganjeng kanyan alif no. Sedih taun nganjeng. Leq tengaq taun nganjeng, leq akhir taun tulis nah. Nah, araq nah alif bengkok. Laguq nganjeng julu entan. Bengkok sekecot taun bengkok. Ya, sekecot taun bengkok. Nulis kan bengkok sekecot taun bengkok. Tapi hukum dasarnya asal usul alif no nganjeng. Ye ampun Allah no teawali isiq huruf hamzah atau huruf alif. Nah, alif no ye nganjeng. Jarin ape-ape tegaweq harus pekanjeng neneq leq diriq te. Adeq saq bedoe manfaat, adeq saq ibadah. Pade maraq ojok bangket, tepekanjeng neneq leq awak te. Napi kenen, tebagus ni niat, adeq saq mauq ridha neneq, ie wonten nganjeng neneq. Istilah ni niki je kan istilah jaq. Ndeq ne Allah no araq leq awak te jaq kan ya. Et penganjeng neneq artinya kita mengerjakan sesuatu yang mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala, sesuatu yang disuruh, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ie basen ulama, ndeq ngarang-ngarang niki jamaah. Ya, ndeq bani ngarang soal mun agame je ya. Tendos kena kok kelaun. Ya, nah, sampean niki sesuai kance Quran, sesuai kance hadis, atau sesuai kance ulama-ulama yang sudah mencapai maqam guru mursyid atau wali kutub. Maraq Syekh Abdul Ghani An-Nabulsi. Sengaq due tiang bedoe kitab leq Syekh Abdul Ghani An-Nabulsi. Saq pertame, At-Tariqatun Naqsyabandiyah, ye judul kitab tiang. Miftahul Ma'iyyah fi Dusturit Tariqatin Naqsyabandiyah. Masalah tarekat Naqsyabandi dikarang oleh Syekh Abdul Ghani An-Nabulsi. Saq kedue, saq maraq baruq no, yaitu Allah Al-Qasdul Mujarrad fi Ma'rifatil Ismil Mufrad. Nah, unin leq to, tiang ulangi, ie mpun nganjeng tat suruq sembahyang, sengaq saq huruf alif no, leq lafaz Allah, ie nganjeng. Ie kembeq manusie nganjeng endah. Lamun makhluk neneq ndaraq nganjeng ape? Bembeq, rebaq, jelo lampaq. Kao, pokok ndaraq nganjeng jelo lampaq. Mesaq-mesaq noh manusie nganjeng jelo lampaq. Kembeq neno? Nah, tejawab leq to endah. Ie to base beliau, sengaq saq huruf alif leq huruf Allah no ie nganjeng. Ie mpun tepiaq manusie no nganjeng. Ie jari bukti endah manusie no enggaq-enggaq neq tao kenal Allah Subhanahu wa taala secara sempurne. Sengaq manusie no makhluk Allah paling sempurne. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kene manik Allah. Kami telah menciptakan, telah membuat manusia menjadi makhluk yang paling sempurna. Nah, bukti sempurna sebagai manusia jamaah, nganjeng cere telampaq. Nah, nganjeng cere telampaq no ternyata diambil daripada huruf alif atau huruf hamzah yang ada pada lafaz Allah. Nah, ie mpun suruq nganjeng, nggih. Al-qiyamu. Ye pertame tenganjeng. Mut masih mampu nganjeng sembahyang, ndeq kanggo tokol. Lamun ndeq mampu nganjeng, kire-kire ye mpun tokol. Nah, mut araq idap te tao nganjeng, malik tetois. Ndeq bau tutuq petihet misalan, berjamaah makmum jarin te. Ndeq tekawaq, ndeq nyusur bareh, tokol. Begenar idap balung lendong te, malik tenganjeng. Ndeq dengan tokol, wah kedung tokol unin. Nah, ndeq bataq, ndeq sah sembahyang. Wah kedung tokol masih juaq, araq jaq balung ke tuis ni laguq wah kedung tokol. Adeqan belos unin misalan. Nah, niki dari mazhab aturan ilmu fikih batal sembahyang. Kenapa? Karena tidak sah rukun fi'linya, rukun solat yang berbentuk perbuatan. Saq kedue, war ruku'u, yaitu teruku dalam solat. Minimal ruku no jamaah wah sempurne tidak teruku niki jaq. Ni sekedar ilmu pengetahuan. Dia tao ruku jaq. Nah, minimal ruku teno leq niki. Rohah win paran niki, batas niki. Araq batas akhir, awal ranggu timet jagaq jarin. Nah, niki jok ni namanya rohah. Ye pertama, ye lentuk. Ini imam war ruku. Ye mpun titung ruku no kena, niki rohah niki, batas niki. Ojok bawaq. Harus lentuk jengku ente. Ye minimal. Menah bau lentuk menentan, berarti sah wah ruku te. Ha, meno. Laguq niki paling bermanfaat, pemahaman niki waktu ente masbuk. Misal imam wah ruku, Allahu Akbar. Pu ite dateng temudian. Contoh sembahyang magrib, Allahu Akbar, aku sembahyang magrib, turut imam. Akbar. Pu langsung teruku, nendeq bace kabirang, nendeq langsung ruku. Allahu Akbar. Lamun nah bau lentuk semeneq antene, leq te, leq jengkut, ye mpun nganjeng imam, berarti mauq terekaat. Nendeq nambah barjaken salam imam, "Assalamualaikum, assalamualaikum," imam, nendeq tambahan. Nendeq nganjeng, kemben, karena ruku tebaruq no wah sah. Laguq lamun kire-kire imam wah meneq, en nganjeng imam ne, ite Allahu Akbar, put ruku nyerek ite. Laguq jeke teruku ne ndeq bau lentuk saq bagian atas, ranggu timen tene. Perut-perut tangan win paran niki, perut jari-jari tangan. Menentan kire-kire mene. Kire-kire ndeq bau lentuk jok anu tene ndeq mane, rebaq laloq lah meno, baruq engkane, sal tepulu imet mene engkan. Ye mpun nganjeng imam, berarti kita tidak atau belum mendapatkan rakaat sembahyang. Nah, niki bermanfaat pemahaman niki waktu jari makmum masbuk. Laguq amun ndeq masbuk jaq ndeq, wah normal care teruku, wah silaq selapuq te. Laguq te bermanfaat pemahaman niki waktu masbuk. Nah, jarin ukuran temauq rakaat no harus lentuk. Apa aran ne? Lampaq ime tene. Laguq, nah, sane wah silaq. Nah, saq nampak ne. Ha, ndeq ranggu timen saq nampak niki. Harus lentuk leq jengkut. Ye minimal. Timaq sendeq rebaq laloq maraq mene. Timaq semene wah. Pokok bau lentuk niki ukuran. Nah, ye wara ruku. Laguq lamun ndeq bau lentuk niki berarti atasan tipaqan kan meno. Maraq niki ndeq bau lentuk leq jengkung ke. Ne, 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 sane lentuk. Ne. Berarti ndeq sah ruku ke. Ndeq sah ruku ke. Nah, jari ukuran sah ruku no harus ne. Kecuali lamun sakit teking tejaq. Menentan den tao, bau lalo berebaqan. Mbe saq tao neno jaq. Menentan tao, menentan tao nganjeng pokok saq menen sah. Ndeq kembe-kembe. Araq nyadi ketao. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak memaksakan hambanya. Mun mbe sangkat mampu. Ne jaq sit bahas niki dalam keadaan sehat walafiat. Niki jaq. Nah, selanjutnya, saq ketelun, wal i'tidal. Angkat timen sami Allah liman hamidah. Nah, care sami Allah liman hamidah jamaah ndeq temene. Kanggo ndeq menentang sami Allahu liman hamidah, sembahyang sami Allah. Sami Allahu liman hamidah. Jaket langan temuni kene sami Allah liman hamidah no, jaket saq mulai nganjeng. Kemene kan? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Sami Allahu liman hamidah. Ye pun angkat timen terus. Rabbana walakal hamd. Menentan te. Ndeq mene. Kanggo jaq kanggo. Laguq ndeq sesuai kance fikih. Kanggo jaq, ndaraq masalah, bedose ndeq. Menentan. Ha. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd. Kembe ndeq menentan, Ustaz? Soal saq mene no bedoe. Sedangkan sami Allah liman hamidah no, ndeq doe no, jamaah. Napi artin sami Allah liman hamidah? Allah Maha Mendengar orang yang memujinya. Iye artin sami Allahu liman hamidah, Allah Maha Mendengar orang yang memuji-Nya. Kan ndeq doe. Nah, lamun bedoe, ye put menentan, maraq entan sembahyang subuh. Allahummahdina fiman hadait. Menentan teno jaq. Ndaq menentan teno jaq. Allahummahdina fiman hadait. Ha, menontan kan? Kembeq ndeq menontan, kembeq ndeq kanggo menentan. Apa ndeq bau menentan? Kurang bagus menentan. Sengaq saq no lapas doe. Lamun lapas doe no menentan te. Laguq ndeq, mun ndeq lapas doe no menentan te. Nah, iye ampun te, sami Allah liman hamidah, tiang ulangi sekali lagi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Iye sekat ruku jamaah, tiang doang ndeq mang cara sempurne ruku. Soal lamun sempurne ruku nike datar, anu, daparan bungkak te. Tiang doang ndeq datar niki. Harus datar niki. Kire-kire lamun tekoloq aiq, ndeq ne kelecok aiq no. Ndeq ne geriq. Iye nepeng wuhanne. Iye nepeng. Leseh kele Mekah, saq tao menontan siq buye sih, selapuq tao ge anjaq, selapuq tao je kan. Laguq saq muk buye sembahyang, nepeng datar wah anune. Lamun menentan datar wah, yaitu Said Ayub. Said Ayub Abkar Al-Ahdal. Keturunan Nabi endah bilo. Lamun sembahyang, datar wah siq buye semeneq bilo. Idang siq perhatian. Nah, iye saq sempurne care ruku. Laguq para baruq-baruq lah, mending saq tao laloq datar jaq, mane-mane saq lentok saq niki saq wajib jaq kan, jadi ukuran. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Baun sekali. Baun ndeq tebace endah subhana rabbiyal azimi. Paling sempurne jaq, paling bagus jaq telu kali. Baun sekali, baun. Ndeq bace doang baun. Nah, laguq harus temen telah ukuran subhanallah. Ndaq ke, waktu ngaji, wi, bau ndeq bace unin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, sami Allah unin kan, bau ndeq bace unin kan, ndeq iye kenen. Artinya, bau ndeq muni. Laguq harus temomot ukuran subhanallah. Mane-mane sekali ukuran temomot no. Ukuran Allahu Akbar, subhanallah. Sami Allahu liman hamidah. Iye pokokne muni, "Rabbana walakal hamd." Tiang ulangi, "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi." Sami Allah, keliru sebenarnya jemaah, ulang. "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi." Sami Allahu liman hamidah. Menonton, "Rabbana walakal hamd." Iye potang, pentun lime, temen. Tiang ulangi, "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi." Sami Allahu liman hamidah. Nah, "Rabbana walakal hamdu" itu kan. Nah, iye pelepas. "Rabbana walakal hamd." Ha, mohon maaf nggih, keliru soalnya awalnya. Tiang ulangi, "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal hamd." Ha, iye pun sujud. Ndeq tangkat ime endah ndeq kembe-kembe endah. Ndeq tangkat ime ndeq kembe-kembe, lepas ndeq kembe-kembe. Niki kan lamun tebahas sunnah. Ni ndeq masalah, side jaq menentan. Akam ndeq menentan. Nah, ndeq anu, ndeq saling salah leq bab no jaq. Sotoq saling salah, sai sendeq sembahyang, terus saling salah. Sendeq sembahyang no, ye salah. Amun menentan ndeq salah soal. Ye kurang bagus, nah, meno kan. Yang saq paling bagus jaq mene. Lamun ne jaq kurang bagus. Bagus jaq bagus, laguq kurang. Saq bagus jaq ne, mbin bagus, mbin sempurne. Nah. Laguq lamun ndeq sembahyang no jaq udi. Ndaraq ne kena no jaq, ndaraq ne kena. I'tidal. Ye aran i'tidal. Ye saq ketelun baruq nggih. Saq selanjut was sujudu, sujud. Nah, sujud. Sujud nike jamaah, rukun sujud, araq pituq rukun sujud. Kening te harus dalam keadaan terbuka, nine ataupun mame. Ye pun ndeq bau leq becopong, copong baru te tutup neq semeneq. Angkat to mengaji kena kode-kode eno ajah cedeng becopong, araq jaga anak karan kan, laguq perlu tajah endah hal-hal sederhana. Tingkah peluk copong kanak-kanak no kan. Engkah iye mesoda, bere Gibral. Gibral, engkah peluk copong leq bawaq, atas peluk copong garing, tit mentun. Tutup ne mate ne dah separuh tam kecopong kanak-kanak no kan. Nah, rukun pertame sujud niki kening, harus dalam keadaan terbuka. Nine mamen, bejilbab ne kanggo, Pak. Anak telekung boloq taon, atau telekung boloq taon. Ojok kite sujud bareh ndeqn bau lentuk kulit tene, kulit kending tene ndeqn bau lentuk ojok sujud. Ndeqn sah sujud te. Enggak-enggak nene, harus dalam keadaan terbuka. Laguq lime-lime tetutup jadi kembe-kembe. Ha, ne jaq harus dalam keadaan terbuka, laki ataupun perempuan. Wajib ne lentuk kulit lendong kending. Ye rukun pertame. Mame laun ndeq nyopong. Bulu julu ibadah. Nah, berembe lamun dengan mame beloq bulu ndeqn bekecopong, pojaken sujud no po tetutup wah kening ne. Isiq bulun, beloq-beloq bulun, begayen sembahyang kan. Oh, ni meneq terus. Kire-kire sah atau ndeq? Ndeq ne sah. Ndeq ne sah no jemaah, ndeq ne sah. Lueq menonton, lueq berarti ya keliru wah no jaya. Ndeq keliru no jaya, salaq wah no jari ndeq. Fatal soal sabaruqne. Niki harus anu wah ni harus nampak wah kening ne. Ndeq tutup saq kau copong, ndeq bawaq lalo. Meno endah saq ibu-ibu, adeq kakaq, ndeq kanggo bawaq lalo anak telekung, atau telekung bawaq lalo, ndeq. Wajib niki, kening niki dalam keadaan sujud, dalam keadaan terbuka. Nine atau pam. Ndeq kembe-kembe. Ndeq kembe-kembe lamun sejadah jaq. Saq niki harus dalam, saq leq awak te. Lamun sejadah ndeq kembe-kembe, soal awak kece ite kan ye bede, kece sejadah soal. Saq leq awak te. Yaitu niki dalam keadaan terbuka. Ndeq kembe-kembe, bareh masalah lain tie. Bareh aja. Ira, arum saq ilaq kede bab tendoq. Bab tendoq leq niraq kene, ndeqman wayit bab tendoq ite, ya. Nah, ie rukun pertame baruq. Saq kedue, rukun sujud. Due lampak ime ente. Saq niki. Due sane. Pire jari nuah? Telu kan? Pertame kending te. Due lampak ime ente. Saq niki. Oh, nah. Ndeq kembe-kembe. Nah, ndeq kembe-kembe. Yang penting ni, enjaq ke bahas rukun. Lain mun tiang bahas sunat, enjaq. Lalu paling sempurne care sujud nike, ne, anu, repet. Repet, puq. Lurus ne. Kire-kire lamun te sujud, ujung niki sejajar kance toaq te. Semene. Kire-kire mun te penganjeng sejajar kance toaq te anu ne. Ujung ne ime te niki. Ujung jari-jari niki sejajar kance toaq te. Ie kat kolon. Neneq juluq landuq mene. Sah jaq sembahyang jaq. Laguq ini kan bahas sampai paling bagus. Nah, care saq paling bagus niki dalam keadaan repet, kance lurus, ndeq repet miring laguq menentan, kan lain kenene. Ndeq mbe repet, mbe julu, kance ukuran te kolon no sejajar kance bahu ente. Lamun ndeq mene, jari mene. Ah, menolah kurang lebih sejajar. Laguq ndeq perumpamaan enta. Ndeq petowis. Oh, sejajar bahu nine. Bejoraq tipa, selapuq penonton, jadi kan nyalaq te. Ini jaq perumpamaan. Ukur-ukur roh anu jaq. Perkira, mun te sembahyang mene enta jaq. Oh, iye, wah, nih. Ndeq ye te enta jaq. Ukur, oh. Ukur nah, enta jaq kan. Nah, ini ke sunah saq sempurne care tekoloq ime ente. Laguq saq wajib jaq, yang penting ne lentuk tanaq. Serah mene entan jage, meno jage entan, mene jage, terserah no jaq. Yang penting lentuk, meno jage entan, yang penting lentuk sane. Yang penting salaq lentuk. Amun lentuk sujud, toaq aperan, betek milu lentuk. Berembe hukum dalam sembahyang? Makruh hukum sembahyang. Makruh hukum baruq no. Makruh hukum tekoloq ime betek tene sujud. Mene entan. Makruh hukumne. Ya, perlu jauhi ne hal-hal mane. Dia pun maidap laguq ustaz. Ne angkat turut maidapen. Ne jaq harus turut berembe tetah siq Nabi kan? Mendet. Kembe. Kanggon. Kanggon. Selari ke menentan, begenit kaok menentan. Nah, dia kembe-kembe. Nah, kire-kire lamut ndeq tahan. Amun te kire tahan jaq, bareh te ngaok kan. Nah, laguq amun kire ndeq tahan jaq, kaok kan. Kembe penang laloq, kan menolah. Iye ukuran sujud. Nah, iye rukun sujud saq ketelun baruq nggih. Ime, aperan, kending te, due lapak ime te. Terus selanjutne, telu wah silaq. Ya niki, due jengku te. Niki dalam keadaan tertutup kanggon. Selame kawih kaos, kanggon ndeq kaos ime, kanggon. Saq wajib terbuka cuma sekeq, niki doang, kending doang. Selain jaq kanggon terbuka, kanggon tutup. Laguq araq saq ndeq kanggo tebuka. Kemeneq te, jengku te. Ranjaq aurat soal kan. Lamun niki misal mame kene ke imen. Lampak imen saq mame. Kanggon kawih kaos, kanggon ndeq kaos, kanggon ndeq ngawih. Kanggon ngawih, kanggon ndeq ngawih. Ha, ndeq kembe-kembe. Laguq lamun jengku jaq wajib tertutup. Kebalikan kance kending. Lamun kending ndeq kanggo tutup. Laguq lamun tomet te japeran, jengku jaq wajib tutup. Kemben, sengaq tomet te ne aurat. Nah, meno kan? Harus lentuk, ndeq kanggo sembahyang menentan. Oh. Petaeq leq jengkun sekeq. Ndeq kanggo. Dan paling mulia adalah kendingan. Ye ampun. Tesuruq sujud isiq Neneq, ye bukti ite no rendahan diriq te jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye bukti ite no jari manusie saq selalu az-zul wal iftiqar, selalu merasa hina dan selalu merasa butuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye kene sujud. Bau nah. Bau nah. Nah, yang penting sembahyang no tutup aurat. Nah, tutup aurat dengan mame no poset kance lutut kangkun. Mule Mekah. Alah mule Mekah. Selain konteq sembahyang. Selain konteq wah. Mene-mene laguq tutup anu jaq. Jengku nah. Amun ukuran tiga kan selain konteq lah. Sela aran. Laguq ndeqne lamun sujud ndeqne, lamun ruku atau sujud ndeqne tebuye jengkun. Ilip, laguq konteqn. Kamu nite ne bahase ditekan, selain konteq ukuran tite. Lamun te pasti kene batalan dengan, padahal ndeqn batal. Sembahyang, sah sembahyang. Selamen poset neno dalam keadaan tertutup. Sabaruq no jaq tutup awak no jaq kesempurnaan lain tulak. Kesempurnaan. Ndeqn tulak ojok sah ndeq sahan. Tetapi kesempurnaan lain tulak. Nah, ini mame nih, mun nine jaq, ndaq menonton. Susah, ya. Nih. Teres, keteres jari ndeh. Derek teres, akaq menonton, nak kakir sembahyang nih. Empuh nih batu nih teres nih. Selanjutnya, saq keenam, saq kelime, wal julusu bainas sajadatain. Duduk di antara dua sujud. Nah, sujud pertame betukul maraq niki, sami Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, tukul tekan, niki adalah rukun. Nah, duduk di antara dua sujud. Yang terakhir malik sujud. Kembeq sujud dua kali. Nah, laeq waktu Isra Mi'raj, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taeq ojok langit kan? Langit lain taeq Nabi. Mi'raj, Mi'raj no artin jamaah tangge, artin Mi'raj. Tangge. Anjah. Nah, anjah yang dipakai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dari surga Firdaus. Hadis Nabi. Nampil dengan tahu si ustaz dan ni, unin. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tangge neno langan Jannatul Firdaus. Ye langan. Nah, terus naen neno lah pasti ite. Naen tangge neno terbuat dari emas dan perak. Emas peraknya surga Firdaus. Jadi jaken puluq naen si Nabi sallallahu alaihi wasallam sekeq, langsung tun sekeq. Ndeq belipat. Langsung tun sekeq, langsung tun sekeq. Meno doang tan. Pire tangge Nabi? 10 tangge anjah Nabi. Anjah lah bahase ite, 10 kawih jok Isra Mi'raj. Laguq lemaq bahas, ape kenen tangge pertame sampai tangge ke-10. Lemaq no jaq. Ya, waktu Isra no jaq kan. Hanya ini teman Isra. Jadi terbahas tentang kejadian yang ditemukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu Isra Mi'raj. Araq sopoq malaikat, malaikat niki tugas sujud kanyan, bedeng kelompok. Kelompok malaikat sujud kanyan, ndeq tuis-tuis. Langan tepiaq, langan tesuruq isiq Neneq sujud sampai jelo kiamat, ndeq tuis-tuis, no. Enggaq ento tuis malaikat no, jaken datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie empun tuis malaikat no ucapan salam. Jaken jawab salam si Nabi, pok malik terus sujud jok bengan. Ie empun sembahyang no jari dua kali sujud. Nah, sengaq saq tuis. Tuis ucapan salam. Ucapan salam. Nah, sujud no malaikat ni kan liwat Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang Rasulullah sallam, maka tuislah malaikat untuk menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang di mana juga jamaah, malaikat mau tidak mau, Rasulullah lebih mulia daripada semua malaikat. Karena Rasulullah sallam yang menjadi asal usul segala makhluk, hatta malaikat berasal daripada pecahan-pecahan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibarat dengan toaq ojok amaq, napa aran? Ibarat kanak ojok dengan toaqn, pasti rindu ojok inaq amaq naun bedait kameno. Nah, iyelah ne asal usul malaikat no tepiaq langan Nur Muhammad, pun datang Rasulullah sallam, iye tenu koloq taoq takaq lah meno kan. Pun datang bedait, iye pun nganjeng terus malaikat, tuis langan sujud, ucapan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ie kena jawab salam, pun malik terus, pun malik sujud. Ie pun sujud dalam sembahyang no dua kali. Ie uni leq kitab An-Nawadir. Ie aran kitab tentang Isra Mi'raj. Nah, meno tadah, ya. Yang terakhir, rukun fi'li, wal qu'ud fit tasyahhudil akhir, yaitu tokol leq tahiyat akhir. Nah, tokol leq tahiyat akhir no ye rukun. Lamun tahiyat awal jaq ndeq rukun, bau leq tahiyat awal. Laguq ndaq gaweq nah. Ne segi-segi baun kene ke. Onde ne imam no ndeq nuah tahiyat awal unin. Mbe tamatan Mekah. Maka mun ndeq sembahyang deh unin. Nah, ne ndeq cerita tadi dia tahu endah jamaah kan menom. Nah, de tasyahud awal no hukum sunnah. Saq wajib tasyahud akhir. Tokol tasyahud awal no hukum sunnah. Tokol leq tasyahud akhir no hukumnya wajib. Nah, meno. Laguq sai mele kurang sembahyang, ndeq sempurne sembahyang, berarti harus tegaweq. Laguq hukum dasarnya adalah sunnah. Nah, niki rukun-rukun fi'li jamaah. Tiang ulangi, saq pertame nganjeng. Kedue, ruku. Ketelun, i'tidal. Keempat, tokol antare due sujud. Ya kan? Nah, sujud pertame lupaq. Sujud saq kepiran sujud? Ya, due, telu, empat. Saq keempat. Saq kelime, tokol antare due sujud. Saq keenam, tokol leq tasyahud akhir. Nah, pertame nganjeng, kedue ruku, ketelun i'tidal, keempat sujud, kelime duduk antare due sujud, saq terakhir saq keenam tokol leq tasyahud akhir. Tokol doang. Menuju endah tasyahud akhir nah, wajib laguq rukun qauli tu entame. Rukun qauli maraq sawi. Nah, selanjutne, adeq sembih mangkin seketor niki. Selanjut saq nomor telu, araq aran rukun ma'nawiyah, rukun ma'nawi wine paran. Ndeq berbentuk ucapan, ndeq berbentuk perbuatan. Et kene muni ndeq, et kene pegawean ndeq. Ye aran rukun ma'nawi. Pire kelueqn? Wahidun, araq sekeq. Mbe yen? Wa huwat tartibu, yaitu tertib. Kak, sengaq itu muni tertib no. Mbe aran tertib? Ndeq tao cerite tertib no. Karena tertib itu bukan perbuatan. Saq tertib no kan perbuatan, perbuatan no saq tertib. Nganjeng, tokol, ndeq kanggo ruku, ndeq teman nganjeng. Ah, ndeq teman, ndeq kanggo sujud, lamun ndeq teman ruku, kan nike kan. Nah, tertib nike araq leq rukun fi'li kance araq leq rukun qauli. Sedangkan tertib sendiri tidak bisa didefinisikan, tidak berbentuk ucapan, tidak berbentuk perbuatan. Ie pun teparan aran rukun ma'nawi, tertib. Saq tepejulu, saq mudi, tepemudi. Saq terakhir, nah, rukun 13 no pembagian jadi empat. Nah, saq terakhir, saq keempat, arkanun qalbiyatun, rukun saq araq dalem angen. Rukun sembahyang saq berbentuk pegawean ate. Mbe yen? Wahidun, sekeq. Wa huwa an-niyah, yaitu berniat. Nah, ndeq ne sah rukun qauli saq siq taji minggu uiq. Ndeq ne sah rukun fi'li saq siq taji nani, lamun ndeq araq nyawen sembahyang no. Mbe jari nyawen sembahyang? Yaitu niat. Timan pade entat ruku, pade entat sujud, lamun ndeq beniat jaq, ndeq ne sah sembahyang te. Sengaq ie to nyawen sembahyang no leq niat. Kance ndeqn bau endah aku jaq sembahyang jari siq niat. Ndeq niniq. Sengaq ie pun aran sembahyang no harus araq niat, harus naraq perkataan, harus naraq perbuatan. Ie pun teparan aran sembahyang. Maraq ite saq piaq jeje peyeq. Harus naraq tu ragin saq warne kuning no. Harus naraq telangko, apa aran, telolang kacang atau telolang kedelin. Punya ragian khusus. Lamun ndeq naraq ragi no, burung aran peyeq, lain aran. Kameno, mun piaq kupi, araq gulen, araq kupi, ye perang kupi. Coba lain jari susunan, burung aran kupi. Nah, teh jage jarin, atau cao jagaan, aiq gule jage, terserah no jagaan. Nah, meno endah, lamun tekene sembahyang, harus araq saq baruq. Harus naraq nyawen sembahyang no, yaitu niat. Saq keduen harus araq perkataan, harus araq perbuatan. Lamun diriq paran diriq sembahyang, pecukup isiq niat, ndeq naraq perkataan, ndeq araq perbuatan, berarti dengan no omong kosong. Soal Nabi, ya base Nabi, "Shallu kama raaitumuni usalli." Eh manusie, sembahyang maraq entam saq boyek sembahyang, base Nabi. Sembahyang berembe saq entam boyek, berembe entam saq dengah sembahyang. Ye empung komponen, komposisi lah kita bahasakan. Solat nike araq pegawean duah, araq pegawean dalem. Ye empun sembahyang no ibadah paling sempurne leq awak manusie. Sai kembeq lamun sembahyang awak duah, awak dalem langsung mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe jari awak dalem, roh nyawe, ie saq beniat. Mbe jari awak duah te niki, casing tene, ie saq nuntang nungke. Jari lengkap awak niki jasmani rohani beribadah mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mun araq dengan kenaku je cukup kuah siq ateq sembahyang, kamu je ndeqman dateng to pengaji mun. Oh, siq ate je side ne ndeq sampe, ndeq kene kan. Nyate side ne ndeq sampe, kembeq angkaq melupaq diriem. Kemeno, ternyate nyawe ente no ndeq cukup nyawe tedem bedoe put jari manusie lamun ndeqman bedoe awak. Ye dapaq jamaah, ye put jari manusie no harus araq bagian dalem, harus araq bagian duah. Lamun ndeq araq sakeq barung, ndeq burung tejari manusie. Ye pun harus araq lengkap due komponen saq baruq. Nah, ie care sembahyang saq kenaq, kance ie saq perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, "Aqimus shalah." Eh, manusie, panjak gaweq gamaq sembahyang. Nah, ie kene nike sembahyang syariat, sembahyang syariat sekaligus sembahyang tarekat, sekaligus sembahyang hakikat. Nah, sengaq sembahyang hakikat syariat tarekat no araq leq dalem sembahyang syariat. Artin, jake saq gaweq sembahyang no, luking jaq ruen, sengaq buye ndeq dengan kan? Nungke, tuis, entun taek, kan luking sembahyang no ruen kan? Luking lah bahasan ite. Nah, namun sembahyang tarekat harus tebau musyahadah, menyaksikan keesaan, keagungan Allah, ketinggian Allah, kemuliaan Allah dengan segala sifatnya di dalam melaksanakan.